මැප් එකට ඒමු දුහලේ නෝබ මේ වගේනේ මේ මේ ස්පොට් එක වැටෙනවා ආයි පාරන හරි වගේ බා ටෝපිය සෙට් එකේ පාරන උඩින් කැමවත් තියෙන දෙන්නේ කුඩ දෝයෝ බා down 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 Did you want the wall again? Wall again? Hello, wall again? Never talk to you. I love that. What is it? Ah, what is it? Ubang! What is it? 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 I mean, manga in it. Kill. Tavi kai, tavi kai, tavi. Mule, ikka, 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 ikka. Hey, siya na. Mule